Ӕнӕмедицинон маскӕйӕ ма рбахиз, ахӕм фыст фенӕн ис дуканиты дуӕрттыл ӕмӕ ӕхсӕнадон транспорты. Афӕдзы размӕ нӕ ӕхсӕнады сфидар маскӕтӕ дарыны фӕтк. Чидӕр уыцы фӕтк ӕххӕст кӕны, кӕмӕдӕр та Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы амынддзинӕдтӕ зынды дӕр не сты. Маршрутон такситыл ӕмӕ базарадон объекттыл специалисттӕ ногӕй ӕрзылдысты. Рӕстӕджы ӕнӕмӕнг дзаума, маскӕ, ӕнӕ уымӕй нӕй цӕуӕн базарадон центртӕм, стӕй адӕм бирӕгӕйттӕй кӕм ӕмбырд кӕнынц, ахӕм рӕттӕм. Ахӕм фӕтк апарахат ныр иу азӕй фылдӕр, уыйбӕрц хӕссы пандемийӕ. Радон хатт та фӕлхасгӕнджытӕм ӕмӕ транспортмӕ цӕстдарды управлениты кусджытӕ сарӕзтой иумӕйаг рейд, бӕрӕг кодтой маскӕтӕ дарыны фӕтк чи халы, уыдоны маршрутон такситы ӕмӕ горӕты базарадон объектты. Соблюдать кӕнӕм, куыд ӕмбӕлы, афтӕ пассажирты пассажиртӕ дзурӕм, цӕмӕй маскӕтӕ дарой мӕ цалынмӕ маскӕтӕ хизой, цӕмӕй маскӕтӕ сӕрӕлӕуой. Ӕмӕ фӕхъусынц алы хатт дӕр бӕлццон? Ну, бирӕтӕ дзы хъусы, бирӕтӕ нӕ. Ахӕм зондахаст се ппӕтмӕ нӕй. Ныр адӕм цӕмӕдӕр гӕсгӕ фӕныфсджындӕр сты ӕмӕ сӕ фылдӕр маскӕтӕ нал дарынц. Чи фӕзӕгъы, ферох ӕй кодта, хӕдзары кӕй та уӕвгӕ дӕр нӕ фӕнды йӕ дарын. Ӕмӕ уыдонимӕ фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы специалисттӕ ӕрдзырдтой бӕстонӕй, загътой сын, фыццаджыдӕр ӕнӕниздзинад бахъахъхъӕнын кӕй хъӕуы, уый тыххӕй. Поэтому просто берегите себя, потому что очень много ОРВИ просто даже элементарно больных. Все это радует. Базарадон центрты разамынд сӕ уазджытыл тыхсгӕйӕ сӕ бацӕуӕнты сӕвӕрдтой маскӕтӕ ӕмӕ хихъахъхъӕныны фӕрӕзтӕ. Естественно, когда покупатель Ӕлхӕнджытӕн фӕзӕгъӕм маскӕтӕ ӕрбахизӕны ис, зӕгъгӕ, медицинон ӕрмкъухтӕ дӕр. Сӕ къухтӕ зын дезинфекци скӕнӕм, фӕлӕ кӕй нӕ фӕнды, уыдонӕн нӕ бон цы у? Мӕ бон зӕгъын у, мӕ сӕ фылдӕр сразы вӕййынц. Фарон маскӕтӕ дарын ӕнӕмӕнг хъуыд дуканиты уӕйгӕнджыты. Абон маскӕтӕ скӕнын хъӕуы се ппӕты дӕр. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ кӕд санитарон домӕнтӕ фӕлӕмӕгъ сты, уӕддӕр маскӕтӕ дарыны фӕтк ист не рцыд. Нӕ куст алли бон дӕр уой медӕги цӕстолон бунат кӕсӕн, наказ цӕуй цӕй фӕдбӕл. Наказ цӕуй ба адӕм кӕми ӕмбурд кӕнунцӕ, кӕми тумугъ кӕнунцӕ, уоми маскӕтӕ дарунцӕ. Ан Попова Роспотребнадзори сӕргълӕууӕг Уӕрӕсей е постановление равардта. Маскитӕ адӕм кӕми ӕмбурд кӕнунцӕ, кӕми тумугъгӕнгӕнцӕ, уоми даргӕнцӕ. Тукан уа, супермаркет уа, чи нӕ уа, зиани уа, уӕддӕр. Водители, в принципе... Шофыртӕ дарынц маскӕтӕ, бӕлццӕттӕ фӕтк арӕхдӕр халынц, семӕ кусӕм, Ӕппынӕдзух сын дзурӕм, ӕнӕмӕнг маскӕтӕ дарын кӕй хъӕуы, уый. Коронавирусы пандемийӕ ма цас ахӕсдзӕн, уый адӕмӕй аразгӕ у, зӕгъынц специалисттӕ. Маскӕтӕ та сты хорз фӕрӕз хи бахъахъхъӕнынӕн ацы вирус ӕмӕ йӕ фӕстиуджытӕй. Гугкаты Иринӕ, Дзукъаты Эллада, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.